Na luna di yüni tambe nos ta haña verzoek fe skolnan pa duna informashon pakiko pasobra kòrda bo e muchanan ta muchanan vulnerabel, nan ta hopi inosente, no ta tur pero mayoria i bo ta bai eduká nan ariba e parti kiko nan por topa ora ku nan bai voorgezet. Pasobra nos ta mira tambe na momento ku nan ta kaba zes i nan ta bai voorgezet onderwijs nan ke bohor na e grupo i grupo ta influensiá nan. Ante e nana hopi biaha e ta bai robes. Bo tin e lover boys problematiek. Lover lover boys problematiek hopi biaha ta muchanan, mucha hòmbernan diesocho, diesnuebe aña ku ta wak muchanan asina yòn di diestres, dieskuater aña i ta kuminsá papia bunita, moña praatjes ku nan i van de een komt de ander. Dus manera bo ta bisa ku bo ta wak e muchanan mesora ta bai ku e mucha hòmbernan aki un akto seksual i un embaraso no planeá. Dus einan tambe nos ta hasi hopi énfasis riba dje, pasobra mirando bin bèk ariba e lokual nos a señalá na binti 23 ku nos ta haña muchanan di 13, 14 aña ku ta sali na estado di mucha hòmber di 19, 20 aña. Dus básikamente edat di mucha hòmber ta mas haltu ku esun di mucha Sí, muhé. korekto. Anto einan nan kaba ora bo bai mas dip den nan kon nan konosé otro, Kon nan a yega asina leu? Ki ora òf ki momento e akto seksual a kuminsá? I ta hopi importante pa mayornan pone atenshon tambe lokual nos ta señalá ta ku na momento ku e mucha muhé ta bisa si mi tin un amigo òf mi tin un gai e tin 13 aña, 14 aña bo ta haña mesora ku mayornan ta lat tu ku e mucha hòmber ta bin kas anto nan ta bai si nos ta bai wak televishon den kamber anto einan nan tambe hopi biaha. Un akto seksual ta tuma lugar ku mayornan den kas. Sin ku nan sa. Sin ku nan sa.